Quelqu'un qui nous dit, je fais de des doutes, Baruch Hashem tous les jours 1 heure, mais je ne vois pas de changement en moi réellement, et précisément, je n'arrive pas à faire la demi-heure que le Rav y parle pour rester focalisé sur un point. Sheila shel mishu sheomer שעושה התבודדות כל יום, שעה, והוא לא רואה שינויים עליו, ובמיוחד הוא אומר שהוא לא מצליח לעשות את החצי שעה של ריכוז. מה הרב? באמת, לראות שינויים, קודם כל, אני מאוד מאושר שיש משהו עושה שעה. Premièrement, le Rav dit qu'il est très heureux d'entendre qu'il fait son heure d'atbodedut. מחילה, הקדוש ברוך הוא ראשון שהוא שמח במוסר. הקדוש ברוך הוא שמח שהוא עושה שעה. Hachem, il est très heureux qu'il fait son heure d'atbodedut. ורבנו הקדוש. Et Rabbi Nachman aussi, il est très heureux qu'il fasse son heure d'atbodedut. אז קודם כל שיתמיד בהתבודדות. Premièrement, qu'il soit consécutif, qu'il continue, qu'il persévère à faire son heure d'atbodedut. וצריך עכשיו לבקש מהשם שיזכה אותו להצליח לעשות את החצי שעה. Et qui doit demander maintenant dans son d'atbodedut à Hachem qu'il réussisse à faire la demi-heure d'atbodedut dans l'heure d'atbodedut que le Rav parle, d'être focalisé sur un point. כי הדבר שממש עושה שינויים מהר זה החצי שעה. Parce que la chose, le point précis qui fait des changements en une personne, c'est cette demi-heure-là sur un point précis. אנשים אולי לא מבינים על מה אנחנו מדברים. Les gens qui ne comprennent pas ce qu'on est en train de parler, אדם צריך בהתבודדות, בוא נסביר. je vais expliquer de quoi on parle. אדם צריך להיות לו פגישה עם האבא שבשמיים. Un homme, il doit avoir maintenant son rendez-vous avec le maître du monde. כל יום. Chaque jour. בהתחלה אומרים תודה. Au début, on dit merci. merci, תודה. On commence par dire merci dans l'heure d'atbodedut. הדבר שני שצריכים לעשות בהתבודדות זה חשבון נפש. La deuxième chose qu'on va faire dans l'heure d'atbodedut, c'est le cheshbon nefesh, c'est l'analyse de son âme. מה עשיתי מאתמול בהתבודדות עד היום? Qu'est-ce que j'ai fait depuis mon heure d'atbodedut d'hier jusqu'à aujourd'hui? כל דבר לספר לקדוש ברוך הוא. Sur chaque chose, tout raconter à Hachem. ולהגיד תודה על מה שצריך להגיד תודה. Et dire merci sur ce qu'il faut dire merci. ולבקש סליחה על מה שצריכים לבקש סליחה. Et de demander pardon sur ce qu'il faut demander pardon. טוב. אחר כך יש עניין שאדם לוקח דבר אחד לעבוד עליו כל יום חצי שעה. Maintenant, il y a une autre chose, c'est de prendre un point, une demi-heure dans l'heure d'atbodedut et de travailler dessus, un point précisément. אני אסביר. Je vais expliquer. זאת אומרת, אדם למשל, דבר שאפשר, אולי נגיד שהוא כעסן. Disons quelqu'un maintenant qui est coléreux. עכשיו הוא רוצה לבטל מידת הכעס. Il veut maintenant cette personne retirer la colère de son cœur. אם הוא יעשה כל יום חצי שעה על זה, Si tous les jours, cette personne elle va faire une demi-heure précisément sur ce point, הוא יגיע למצב שמה שיעשו לו, הוא יגיד תודה. il va arriver à une situation que peu importe ce qu'on va lui faire, il dira merci. אדם למשל יש לו עצבות. Un homme, par exemple, il a de la tristesse. אז הוא רוצה כל יום חצי שעה על זה שיזכה שיהיה לו אמונה ושיהיה בשמחה. Alors il fait une demi-heure par jour sur le fait d'avoir la foi et la joie. אדם יש לו, הוא לוקח סמים. Un homme, par exemple, qui se drogue, אז הוא צריך לעשות זה חצי שעה כל יום. il doit faire tous les jours, une demi-heure. בוא שם, תן לי כוח. Montre du monde, donne-moi la force, להיות בשמחה. d'être dans la joie, בלי לגוע בכל הדברים האלה. sans avoir à toucher à la moindre drogue. תעזור לי שהיום יבוא ליום נקי. Aide-moi aujourd'hui à avoir un jour propre où je n'ai pas touché à ça. תרחם עליי. Aie pitié de moi. חצי שעה. Une demi-heure. עבר יום נקי. תודה שעבר אתמול יום נקי, גם תעזור שגם עוד Si maintenant il a passé une journée propre, il n'a pas touché, merci mon Dieu que j'ai passé une journée propre, aide-moi à avoir encore une journée propre. כל, זאת אומרת, אדם, החצי שעה שאתה לוקח, כל דבר שאדם, יש לו ממש שמיעת עיניים, כמובן. Chaque chose sur l'homme sur lequel il veut travailler, par exemple la protection du regard, évidemment. אדם צריך שמיעת עיניים, איך הוא יעשה בלי חצי שעה? Comment un homme il veut protéger ses yeux sans faire sa demi-heure? אדם יש לו בעיה, יש לו בית. Un homme il a des problèmes de paix conjugale. אז הוא צריך להשגיש את החצי שעה הזאת. Il doit maintenant consacrer cette demi-heure sur ce point-là. אז בשביל שידע איך עושים את זה, Pour savoir comment est-ce qu'on fait ça. כמה מתפללים, מה מתפללים. אז כל דבר יש לנו בספרים הסברים. Sur chaque chose, on a des explications dans les livres qu'on a écrits.
למשל, écrit. שלום בית, יש לנו את הספרים של שלום בית. Par exemple, sur la paix conjugale, il y a le livre, le jardin de la paix que le Rav il a écrit. אז הוא לומד אותם ועושה את השט שם. Alors il étudie ce livre-là et il fait sa demi-heure basée sur son étude. כעס, יש לנו בגן האמונה פרק על כעס. La colère, par exemple, on donne dans le jardin de la foi un chapitre dédié à cela. הימורים, אדם, יש לו מחלה של הימורים. Un homme maintenant qui joue au jeu d'argent, les cartes et autres et les paris, qui a ce problème-là maintenant. גם על זה יש לנו פרק בגן האמונה. On a aussi un chapitre sur ça dans le jardin de la foi, ילמד אותו. qu'il l'étudie מתפלל על זה יום-יום. et qu'il prie sur ça jour après jour. אדם, בקיצור, אדם יש לו יצר רע. Un homme, en bref, il a un mauvais penchant. הוא בא לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תן לי את הכוח להתגבר על היצר שלי. Et il doit demander maintenant à Hachem, donne-moi la force de dépasser mon mauvais penchant. בלי שכשנברך על זה לבן הוא לא יכול להתגבר על היצר שלו. Un homme maintenant, il ne peut pas sans l'aide d'Hachem réussir à dépasser son mauvais penchant. תעזור להתגבר. Aide-moi, mon Dieu, à dépasser mon mauvais penchant. תבטל ממני את היצר הזה. Annule-moi ce mauvais penchant-là. זה העבודה של החצי שעה. Ça, c'est le travail de la demi-heure. עכשיו אדם, להתפלל חצי שעה על דבר, זה קשה. Maintenant, pour prier sur quelque chose une demi-heure, c'est difficile. לכן הוא צריך גם על זה לבקש מהשם. Alors c'est pour ça que même sur ça maintenant, sur le fait même de prier une demi-heure, il faut demander à Hachem. תרחם עליי, תרחם עליי, Mon Dieu, aie שאני pitié de moi. אקח את הדבר הזה ותפלל עליו כל יום. Aide-moi, mon Dieu, à prendre ce sujet-là en main et à prier dessus jour après jour. טוב,